Kuj tsis tau ntev pes tsawg los thiab, muaj ib txiv tub nkawd tu tau ib tug xob nees uas loj siab thiab zoo nkauj heev li. Nkawd tu cia tau thauj nplej thauj pob kws thauj zaub nyuj zaub nees mus liaj mus teb. Nyob nyob muaj ib hnub txawm cia li muaj ib tug txiv neej taug kev tuaj ncaj ntawm nkawd, ces nws thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, Ua cas neb tus nees no yuav zoo nkauj ua luaj li? Loj siab thiab plaub mas npws loo zoo nkauj tshaj txhua tus nees uas kuv tau pom los. Neb tu tus nees no los ua dab tsi xwb? Wb tsuas yog tu tus nees no coj los thauj khoom, thauj nplej, thauj txhuv, thauj pob kws, thauj zaub nyuj zaub nees mus liaj mus teb xwb os. Ua cas neb yuav muab tej yam khoom zoo zoo li no coj los siv ua tej yam hauj lwm uas tsis tsim nyog kiag? Tus nees no nws tseem muaj nuj nqis tshaj tej yam hauj lwm uas neb siv nws ua lawm thiab. Kuv paub ib tug laus pav nyob rau hauv nroog, nws xav yuav cov nees uas zoo zoo nkauj li no, yog neb coj mus muag mas ntshe nws yuav tau nqi ntau tshaj lwm lwm tus nees 10 npaug. Kuv xav mas neb coj mus muag es yuav tej nees dog dig coj los siv hauj lwm xwb ntshe yuav zoo dua. Yog lawm os txiv, cia wb coj tus nees no mus muag raws li tus tij laug ntawd hais ntshe nws yuav zoo dua. Koj xav tau li ntawd los? Nws puas yuav zoo mas, tus nees no wb twb tu thiab nrog wb nyob los tau ntev heev lawm. Kuv xav mas nws yuav tsum zoo xwb, vim yog wb muab muag ces wb kuj mus yuav tau ntau ntau tus heev lawm. Tom qab ib txiv tub nkawd xav tau li ntawd, nkawd thiaj li txiav txim siab coj nkawd tus nees mus muag rau laus pav nyob rau hauv nroog. Kaj ntug hnub tom qab, nkawd thiaj li tau cab nkawd tus nees coj mus muag. Hnub no yog ib hnub uas tshav ntuj kub heev li, ua rau nkawd taug kev mas sab kawg nkaus. Ces tus tub thiaj li tau hais rau leej txiv hais tias, Hnub no tshav ntuj kub heev li os txiv, ntshe tseem tshuav dej heev, wb mam li mus txog hauv nroog, kuv sab heev li lawm os. Yog koj sab heev lawm no, cia wb zaum so ib pliag tso wb mam li mus os. Lub sij hawm ntawd cia li muaj ib tug txiv neej los hais rau nkawd hais tias, Neb ob leeg zaum ua dab tsi ntawm no na? Twb yog wb tuaj kev deb tuaj, wb yuav tuaj mus hauv nroog es sab sab wb so xwb os. Ua cas neb yuav ruam ua luaj? Twb muaj nees ua cas tsis caij? Cab xwb ces hais tsis sab xwb los mas. Tom qab nws hais tag, ces nws cia li mus lawm. Ces tus tub thiaj tau caij tus nees, ces nkawd thiaj li tau mus. Nkawd mus mus ces cia li mus ntsib ib tug txiv neej dua thiab. Ces nws thiaj li tau hais rau ib txiv tub no hais tias, Tus me tub, ua cas koj yuav yog ib tug me nyuam xam pom koj tus kheej xwb? Koj zaum caij nees qhuas ntxhias tau zoo li tau zoo es tso koj txiv laus li laus mus ko taw ib leeg xwb, ua cas koj yuav yog ib tug me nyuam tsis txawj hlub tej laus kiag li? Kuv txiv, kuv xav mas ntshe cia koj caij ntshe yuav zoo dua. Li ko los kuj zoo kawg. Tom qab ntawd, ces leej txiv thiaj li tau nce caij tus nees. Nkawd kuj mus tsis tau deb npaum li cas, ces kuj rov qab ntsib ib tug poj niam Hmoob, nws thiaj li hais rau nkawd hais tias, Txiv hlob, ua cas koj yog ib tug neeg xav pom koj tus kheej xwb, koj tso koj tus tub mus ko taw ib leeg sab li sab, uas koj mas caij nees tau zoo tau zoo, ua cas koj tsis txawj hlub me nyuam li? Kuv xav mas cia kuv nqis es wb mus ko taw xwb ntshe yuav zoo dua. Ua li ko tsis tau os txiv, yog wb ob leeg mus ko taw tag nrho ces lawv yuav hais tias wb ruam, tsis paub caij nees. Yog li ces cia koj caij nawb. Tsis tau, yog cia kuv caij ces zej zog yuav hais tias kuv yog ib tug me nyuam tsis txawj hlub tej laus thiab. Yog cia kuv caij ib leeg ces zej zog kuj yuav hais tias kuv tsis txawj hlub me nyuam thiab no. Cia ua li no, wb ob leeg caij kiag tus nees ko xwb mas. Thaum nkawd sib tham tag li ntawd, ces nkawd ob leeg thiaj li tau caij tus nees no. Txawm muaj kiag ib tug txiv neej los pom nkawd, ces txawm hais rau nkawd hais tias, Au, ua cas neb ob tug no es yuav tsis txawj hlub tej tsiaj no li? Neb ob leeg caij ib tug nees me me li no ua rau nws txom nyem heev na. Thov kom neb pom dej siab ntawm tus nees thiab, es tus nees no yuav ua cas haj tau neb mas. Txiv, es wb yuav ua li cas txuas ntxiv os? Wb mus ko taw los tsis tau, kuv caij ib leeg los tsis tau, koj caij ib leeg los kuj tsis tau, wb ob leeg caij los kuj tsis tau. Yog li wb yuav mus tau li cas? Yog li ntawd cia wb rov qab mus tsev es nrhiav lub tswv yim tshiab, tso tag kis wb mam li rov tuaj dua. Ces nkawd ob leeg thiaj li tau txiav txim siab rov qab los mus tsev, vim yog nkawd tsis paub hais tias yuav coj tus nees no mus muag tau li cas. Tom qab nkawd los txog tsev, ces tus tub thiaj li tau hais rau leej txiv hais tias, Txiv, cia kuv mus sab laj rau Toj Xeem, seb nws ho yuav pab wb tau li cas. Ua dab tsi los raug luag tej thuam thiab luag tej cem tas li xwb. Cia kuv mus thov kev pab ntawm Toj Xeem, seb nws ho yuav pab wb tau li cas. Thaum nws hais tag li ntawd, ces nws thiaj li tau taug kev mus ntsib Toj Xeem. Nws mus txog, nws thiaj li tau piav rau Toj Xeem hais tias, Nyob zoo os txiv Toj Xeem. Au, koj tuaj no muaj dab tsi os me tub? Tsis hais kuv yuav ua dab tsi los yeej raug neeg zej zog thuam thiab cem tas li xwb, es kuv yuav coj kuv tus nees mus muag tau li cas? Txoj kev uas luag thuam thiab cem yus ntawd, muaj qee zaum nws kuj muaj hej phum, qee zaum kuj yog los ntawm tus tib neeg ntawd nws txoj kev xav kev coj xwb. Tsis tau txiav txim hais tias yam yus ua ntawd txhaum los tsis txhaum. Yog li yus tsis tas quav ntsej muab coj los khaws cia ua ib qho kev xav li, rau siab ntso rau koj lub hom phiaj xwb, kom nws muaj tseeb, thaum ntawd tib neeg yuav tsis thuam thiab tsis cem koj lawm. Os, li ntawd los kuv nkag siab lawm os. Yog lawm, peb ua neeg nyob tsis muaj ib tug yuav zoo tag txhua tsav txhua yam. Yam koj ua zoo los luag thuam, yam koj ua phem los luag yuav hais luag yuav cem. Yog li ntawd, tsis txhob mus quav ntsej yam uas yus ua hnub no yus xav hais tias zoo rau yus tus kheej lawm ces kav tsij yeej meem nqis tes ua. Tsis txhob mus quav ntsej txog luag tej kev thuam kev cem yus. Yog hais tias nej nyiam kuv zaj video no thiab thov nej pab like, share thiab subscribe rau kuv. Es thaum kuv tso kuv zaj video tshiab tom ntej no, es koj thiaj li yog ib tug xub xub thawj pom kuv zaj video thiab tau kawm yam zoo zoo los ntawm kuv.